Mae cynllun y bythodyn glas yn gynllun concesiynau parcio sy'n cael ei redeg ar draws y Deyrnas Unedig. Diben y cynllun ydy helpu pobl sy'n methu cerdded neu sydd bron methu cerdded, pobl sy'n ddall neu sydd â nam ar ei golwg, neu bobl sydd â nam gwybyddol ac sy'n methu teithio ddiogel ac yn annibynnol, i barcio'n agos at le maen nhw'n gweithio, yn astudio neu'n siopa, neu'n agos at wasanaethau hanfodol fel meddygon ac ysbytai. Eich awdurdod lleol sy'n gweinyddu cynllun y bythodyn glas ac mae'n hawdd ymgeisio neu ail ymgeisio am fythodyn ar-lein. Gwefan Llywodraeth Cymru dy'r lle gorau i ddechrau. Mae'n cynnwys lot o wybodaeth dda a defnyddiol i chi ei lwytho i lawr gan gynnwys canllawiau cyflym i weld ydych chi'n gymwys. Efallai eich bod chi'n gymwys yn automatic, er enghraifft os ydych chi'n cael cyfradd uwch elfen symudedd y lwfans byw yr anabl, neu atodiad symudedd pensiynwyr rhyfel, os ydych chi'n ddall neu mae gennych chi nam ar eich golwg. Efallai byddwch chi ddim yn gymwys yn automatic, ond allwch chi ddim cerdded neu rydych chi'n ei chael anodd iawn cerdded er enghraifft. Mewn achosion felly, bydd angen i chi roi tystiolaeth i'ch awdurdod lleol i ddangos lefel yr anhawster ydych chi'n ei gael. Mae yna nifer o ymgylchiadau eraill allai effeithio arnoch chi a fyddai'n golygu eich bod yn gymwys a gallwch holi eich awdurdod lleol am y rhain. Pan fyddwch chi'n barod i wneud cais, bydd angen i chi fynd i wefan wahanol, gwefandirect.gov. Cliciwch ar y ddolen Dechrau Nawr a byddwch chi'n mynd i ffenestr newydd, lle gallwch chi ddweud wrthyn ni ydych chi'n gwneud cais yn fathodyn i chi eich hun, neu ar ran aelod o'r teulu, neu rhywun ydych chi'n gofalu amdanyn nhw. Dywedwch wrthyn ni ym mha ardal awdurdod lleol ydych chi'n byw, a byddwch chi'n mynd i sgrin sy'n dangos nifer o opsiynau. Mae'r rhain yn rhestru'r ffyrdd byddwch chi'n gymwys yn automatic i gael bythodyn glas. Dewiswch un os yw'n berthnasol i chi. Byddwch chi'n gweld eich bod yn gymwys i gael bythodyn glas heb gael asesiad pellach os gallwch chi roi tystiolaeth o'ch hawl i fuddal a phrawf o bwy ydych chi a lle ydych chi'n byw. Cadarnhewch eich bod eisiau gwneud cais ar-lein a byddwch chi'n gweld tudalen o nodiadau a chyfarwyddiadau defnyddiol. Cliciwch nesaf a byddwch chi'n dod i sgrin sy'n gofyn cyfres syml o gwestiynau am wybodaeth rydyn ni ei hangen gennych chi. Os fyddwch chi ddim yn gymwys yn automatic o dan unrhyw un o'r meini prawf sy'n cael ei rhestru, peidiwch â phoeni. Efallai byddwch chi dal yn gymwys, cliciwch ar dim un o'r uchod yn briodol a phwyso nesaf. Byddwch chi'n gweld rhestr arall o ymgylchiadau allai fod yn berthnasol i chi. Cliciwch ar yr un sy'n berthnasol i chi a byddwch chi'n gweld efallai eich bod yn gymwys i gael bythodyn glas. Os ydych chi eisiau bwrw mlaen ac ymgeisio, cliciwch ydw a llenwi'r ffurflen gais ar-lein. Ar ôl eich awdurdod lleol ystyried y wybodaeth rydych chi wedi rhoi, y byddan nhw'n cysylltu â chi ac efallai bydd ganddyn nhw ragor y gwestiynau neu'n gofyn am dystiolaeth i gefnogi'ch cais. Os dydy eich cyflwr ddim yn rhestr, dydych chi ddim yn debyg o fod yn gymwys i gael bythodyn glas, ond os ydych chi'n dal i feddwl eich bod yn gymwys, cysylltwch â'ch awdurdod lleol a thrafod pethau â nhw. Byddan nhw'n rhoi'r cyngor perthnasol. Felly dyna chi. Os ydych chi'n diwallu'r meini prawf cymhwyso yn edrych eich bythodyn gyrraedd ymhen rhyw bythefnos, a gallwch ddechrau ddefnyddio ar unwaith. Rydyn ni'n gobeithio bydd hyn yn rhoi blas newydd i chi ar fywyd, ond cofiwch ei bod yn rhaid defnyddio'r bythodyn glas yn gyfrifol. Chi sy'n gyfrifol am ei ddefnyddio'n iawn. Helpwch ni i wneud yn siŵr dydy'r cynllun ddim yn cael ei gamddefnyddio, oherwydd bydd hynny'n effeithio'r bobl sydd wir angen defnyddio'r bythodyn, pobl fel chi. Ar eich cyfer chi, a dim ond chi mae'r bythodyn a'i gonsesiynau, dim ond os ydych chi'n teithio yn y cerbyd fel gyrwr neu deithiwr dylid ei ddangos. Peidiwch â gadael i bobl eraill ddefnyddio'r bythodyn i wneud rhywbeth ar eich rhan, fel siopa neu nôl rhywbeth i chi. Oni baich bod chi'n teithio gyda nhw. A pheidiwch byth a rhoi eich bythodyn i deulu neu ffrindiau er mwyn iddyn nhw gael parco am ddim, hyd yn oed os ydyn nhw'n ymweld â chi. A pheidiwch â gadael i bobl sydd ddim yn gymwys i fanteisio ar eich bythodyn tra byddwch chi'n eistedd yn y car.
Os ydych chi neu rhywun arall yn camddefnyddio'r bythodyn, mae hynny'n drosedd, a gallai gwneud hynny arwain at erlyniad. Tynnu'r bythodyn oddi wrthych chi a dirwy o mil o bunnoedd.